Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Mehefin 2018, haen uwch, cwestiwn 8, a haen canol cwestiwn 18 yn papur 2. Hafaliadau Cydamserol. Y cwestiwn. Hyd petrial yw 12 cm a led a 2x minus 1 cm a draws. I arwynebedd yw 72 cm sgwar. Mae hwnna'n golygu ar led, felly mae'r 12 yna yn fwy na 2x minus y. Nid yw'r diagram ydy'r lluniadiaeth yr addfa, a wedyn mae gyda ni barcud KLMN, gyda KL yn 3x centimetr ac LM yn y centimetr. A perimetr y barcud yw 33 centimetr. Cyfrifwch beth yw gwerthoedd x ac y, a rhaid i chi ddangos eich holl waith cyfrifo. Dim defnyddio dull cynnig a gwella. Felly meddwl. Mae gyda ni x ac y yn y cwestiwn, felly hwnna yn golygu i ni bod angen 2 hafaliad cydamserol. Felly mae rhaid i ni ddod o hyd i 2 hafaliad. A ydy'r diagramau yma yn rhoi hafaliad yr un i ni? Wel, edrych ar yr un cynta. I arwynebedd yw 72 cm sgwar, meddwl. Felly, ni wedi cael gwybod beth yw arwynebedd petrial, a'r awgrymir hyn bod angen darganfod hafaliad ar gyfer hyn. Arwynebedd petrial yw un o'r ochrau llosi gyda'r llall. Felly, 72 ni'n gwybod yw'r arwynebedd, felly un ochr llosi gyda'r llall, felly ochr 1 llosi gyda'r ochr arall, sy'n wahanol iddo fe, nid yr un gyferbyn. Felly 12 llosi y bracet 2x minus y. A llosi bracet, mae angen i ni llosi yr 12 gyda 2x a gyda'r minus y. Felly 12 gyda 2x yn rhoi 24x i ni. A 12 gyda minus y yn rhoi minus 12y i ni. Felly mae gyda ni, os ysgrifenniwn ni fe yn y ffurf yma, gyda x, y a rhif ar ochr arall, 24x minus 12y yn hafel i'r 72. Felly chi'n sylwi nawr bod 12 yn rhannu mewn i bob rhan o'r hafaliad yma. Felly os rhannwn ni gyda 12, bob ochr, mae 2x gyda ni, 24 rhannu 12 yn rhoi 2, x mae 12 rhannu 12 rhoi 1 i ni, a 72 rhannu 12 yn rhoi 6 i ni. Felly mae 2x minus y yn hafel i 6. Ond falle bod chi heb sylwi bod e'n gallu cael ei rannu 12, ond chi wedi sylwi bod nhw gyd yn eilrifau. Felly rannu 2, a gewn ni 12x, 6y, a 36. A wedyn ni'n gallu gweld, ni'n gallu rannu hwnna eto gyda 2. Felly ni'n cael 6x, 3y, a 18. A nawr ni'n sylwi mae hwnna i gyd yn tabl 3. Felly rannu gyda 3, a ni'n cael 2x plus 1y yn hafel i 6, minus 1y yn hafel i 6. Gwmos fel oedd dyn ni gynnau. Edrych ar y siap arall, y barcud, a ni'n gwybod bod y perimeter yn 33, ni'n cael gwybod beth yw'r perimeter, felly ni angen darganfod hafaliad sy'n defnyddio hyn. Felly perimeter y polygon yw swm hyd yr ochrau i gyd. Felly mae gyda ni barcud sy'n cymesurol, felly mae 3x gyda ni ochr un ar ochr yma, mae'r y gyda ni ochr un ar ochr yma. Felly NK yn mynd i hafel i LK, a mae MN yn hafel i ML. Felly perimeter y polygon, sef 33, yw LK plus LNK plus ML plus MN, do'r sy'n un peth. Felly 3x plus 3x dyn ni am y ddau yna, ac y plus y am y ddau arall. Casglu termau, a mae gyda ni 6x plus 2y. 33 am yn hafel i 6x
plus 2y. Ond, gallech chi fod wedi dweud yn syth 2 lluosi LK a 2 lluosi LM, sef beth oedd gyda ni gynnau. Nawr, rhaid i chi ddangos eich holl waith cyfrifo a peidio defnyddio dull cynnig a gwella. Felly, beth sydd gyda ni? Mae gyda ni 2 hafaliad a mae angen ni datrys. Dyma'r 2 hafaliad. 2x minus y yn haflu 6 o'r petriol a 6x plus 2y yn haflu 33 o'r barcud. Felly, galw nhw'n hafaliad 1 a 2. Mae yna 2 ddull i wneud hwn, felly nawn ni fe tro cynta gyda lluosi hafaliad 1 gyda 2, fel bod 2y dy ni, a ni'n gallu adon o gan bod y 2 arwydd yn wahanol i gwared yr y. Felly mae hafaliad 1 lluosi 2 yn rhoi 4x minus 2y yn haflu 12. Nawr, os dwi'n ado'r hain, 2 a 3, fi'n mynd i gael 10x, dim y, a 45. Rhannu dy 10, a fi'n cael bod x yn 4.5. Gosod hwnna nôl yn hafaliad 1, felly 2 lluosi 4.5 minus y yn haflu 6, 9 minus y yn haflu 6, a ni'n gallu gweld bod y mynd i gorfod fod yn 3. 9 minus 3 yw 6. Felly mae 2 hafaliad, dyn ni cawson ni ddoi ateb yr un i'r x ac i'r y. Dull arall gallech chi fod wedi wneud bydde amnewid, ond mae hwn mynd bach yn gymleth os oes 2 hafaliad llinol dych chi, dim sgwars. Felly, os edrychwch chi ar hafaliad 1 a troi hwnna fel bod x, y ar ochr arall, felly ado y i bob ochr, mae 2x yn mynd i fod yn y plus 6, tynnu 6, felly mae y yn mynd i fod yn 2x minus 6. Y yn hafel i gyda ni, ni'n gallu amnewid hwnna mewn i 2. Felly yn lle'r y yma, fi'n mynd i roi 2x minus 6. Chi'n gweld bod yn mynd yn gymleth yn barod. Felly 6x plus 2 lluosi 2x a 2 lluosi minus 6 yn rhoi plus 4x minus 12 o'r bracet, a ni'n cael yr hafaliad yna. Tacluso, mae 10x dyn ni minus 12, lle mae'r 13 draw adio fe i'r 2 ochr. Felly mae 10x yn hafelu 45 dyn ni, fel oedd dyn ni gynnau, a bydden ni'n cario ymlaen fel wnaethon ni i ddarganfod yr x a'r y. Deunydd bonus, datrys hafaliadau cydamserol gyda graff. Ni'n mynd i ddefnyddio pecyn graffigol, sef GeoGebra, a gynta gyd, ar hafaliad gynta, dda ni 2x minus y yn haflu 6. Ni'n gwybod bod yn llinol, dim sgwad yn un man, felly gosod pwyntiau mewn, os gosodau y yn 0, bydd 2x yn haflu 6, felly x yn haflu 3. Felly pa mae x yn 3, mae y yn 0. Mae hwnna'n 1 pwynt ar y graff. Dewis pwynt arall, wedwn ni y yn 2. Felly 2x minus 2 yn haflu 6. Adia 2 i'r 2 ochr, 2x yn haflu 8. X yn mynd i fod yn haflu 4, wrth rannu dy 2. Felly mae pwynt arall dyn ni ar y graff yma, sef x yn 4, y yn 2. Felly fi'n gallu creu graff nawr trwy ddefnyddio'r 2 bwynt yna, 3, 0 a 4, 2, a tynnu'r llinell, a dyna graff, nid gyda pensil, dyna'r graff iawn ar gyfer 2x minus y yn haflu 6. A gallech chi wneud yr un fath o beth, dewis 2 bwynt ar gyfer 6x plus 2y yn haflu 33, a gewch chi'r graff yna. Ble maen nhw'n croesi yw'r datrysiad yr hafaliadau cydamserol, a chymryd x i fod un peth am y 2 a'r y fod un peth am y 2. Felly maen nhw'n croesi yn y pwynt 4.5 ar gyfer yr x a 3 ar gyfer yr y.
Felly chi gael gweld beth sy'n digwydd yw hwnna. X yn 4.5 ac Y yn 3.